Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen kra n tegnatin akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen i d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, ladɣa leqdic yettabaɛen addal neɣ le sport, le football, ddabex uḍar, u surtout la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, imi nettabaɛ leqdic, surtout les supporters-ines, neɣ di lfayda les supporters-ines, akked diɣenni tarbaɛt, bien sûr, ad nẓer amek i tetteddu, ar wanda tetteddu, neẓra ansa d-tekka, nebɣa ad tessiweḍ ar wanda nebɣa. Voilà, donc, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi ɣef acu i d-iḍran ussan-akini, dakini, di tmurt, ladɣa, akka wen-nniɣ, leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i d-yekkan di yiwen le tournoi i d-organisi, neɣ i d-thegga Lmuludya n Lezzayer, anda d-kkant la JSK tis rebɛa, donc rebɛa trebbuyaɛ, la JSK, Lmuludya n Lezzayer, le Paradou akked Nnad. Di taggara, ifuk ass-akini le tournoi-akini. Terbeḥ-it Lmuludya n Lezzayer, mbeɛd imi texdem match nul en finale, nettat zdat n Nnad, sin yiswiyen ɣer sin. D acu kan, di les tirs au but, d Lmuludya n Lezzayer i irebḥen. Donc, ad s-nini tanemmirt-is i Lmuludya n Lezzayer, i tettwalim tteswira-yakini i d-tefka di la page Facebook-ines, anda akka tettwalim dakini, terbeḥ Lmuludya n Lezzayer la première édition du tournoi Smaɛil Xabaṭu, d yiwen umyurar yettekkin di l'équipe nationale, neɣ umi qqaren l'équipe, le FLN, di tegrawla n tmurt n Lezzayer, u mbeɛd yeqdec dima di ddabex uḍar, ladɣa akked Lmuludya n Lezzayer, d yisem yesɛan azal deg umezruy n ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, ad t-irḥem Rebbi. Donc, voilà, d Lmuludya n Lezzayer i irebḥen, ma d la JSK, d acu i d-terbeḥ di le tournoi-akini? Malheureusement, ayen yeɛnan les matchs ur d-terbiḥ ara ula d yiwen, texṣer-iten i sin, telɛeb, turar snat temliliyin, tamezwarut contre le Nnahd, Nnahd i iɛeddan en finale, terbeḥ-itt Nnahd sin yiswiyen ɣer yiwen, u ass-akini, le match de classement, tewwi-yas-t le Paradou i tt-irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Dɣa ad nuɣal ɣef le match-akini n Paradou, ad nwali akkit anwi d-yekkan, anwi d-ikecmen, amek i d-yeḍra wayakini. Donc la JSK texṣer timlilit-akini yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, Zelfani, asleɣmay n la JSK, yessekcem-d, ad twalim ismawen n wid i d-yekkan di le match-akini, yessekcem-d Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Ccixi, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Ben Cɛira, Ḥemrun akked Fellaḥi d Ben Sayeḥ. D wiki i yuraren aḥric amenzu n temlilit-akini. D acu kan, deg uḥric amenzu-akini, yeffeɣ Ḥemrun di dqiqa tis 34, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ 33, u yekcem-d deg umkan-is Nnezla, axaṭer Ḥemrun, ɛla ḥsab akken t-id-tenna ssrabes n taywant la JSK di la page Facebook, tenna-d ad yili iqerḥ-it kra deg ixejjiren-is, donc, ɣef wayakini la douleur-nni ur yezmir ara ad ikemmel, axir diɣen ad iḥader, ma yesɛa kra, uqbel ad yenḍer kter, axir ad ireyyeḥ. Voilà. Mais deg uḥric wis sin, imi d-tuɣal la JSK, Aṭas les remplacements i yexdem Yaman Zelfani, u xas akken yexdem akkit les remplacements, meɛna la JSK teqqim akken texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Ad nwalit aniwa i d-ikecmen akkit i la deuxième mi-temps, d-ikecmen-d Ben Crifa ikcem-d deg umkan n Ccixi, Rayeḥ deg umkan n Belɛebdi, Bunwa deg umkan n Lɛurfi. Dima i la deuxième mi-temps, mbeɛd mi uraren kra, Ɛeggyab ikcem-d deg umkan n Ben Cɛira, sin ɣer-s ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Ayt Ɛebdeslam, Mxidac deg umkan n Suyad, u mi qrib ad tfak temlilit, Daybac ikcem-d deg umkan n Ben Ṣayeḥ. Voilà d acu i d-yeḍran grosso modo di le tournoi-akini. Donc, Lmuludya n Lezzayer tewwi le tournoi-akini. Sin ɣer-s deuxième classement, c'est le Nahd. Sin ɣer-s le Paradou. Sin ɣer-s d la JSK. Voilà. Tura, ɛla kulli ḥal, ad ixu lhedra ɣef wayakini, aṭas n wid ara yetqellqen imahat deg les supporters n la JSK, meɛna ur ilaq ara yiwen ad yetqelleq kter n lazem, xas yeɛni ad yili weɣbel, aɣbel ad yili, ad yili, mebla ccek ad yili déjà ar yimḍebbren akked usleɣmay, u même les joueurs, nutni ad sɛun aɣbel, amek akka, xaṭer ad xeṣren, xas des matchs amicaux, ur ilaq ara ad ḥussen iman-nsen, ad ḥussen iman-nsen akkagi, cwiya un peu diminué. Donc, ilaq, il faut les encourager ad kemmlen. Nwala-ten, ala kra les images i d-tewwi la télévision Lheddaf ɣef temlilit contre Nahd, nwala vraiment tarbaɛt n JSK tetturar mliḥ, ttɣawalen, u diɣenni ssnen ad passin, les passes ttruḥunt akken ilaq, alamma wwḍen kan ar les 18 mètres, dinna i sen-ireggel lɛeb, malheureusement, anda ilaq ils vont conclure, dinna ça va pas. Mais anda nniḍen, ama i le milieu, ama i la défense, ama qedcen yiwen leqdic lɛali, nekkini d ayen i walaɣ tura, nniɣ-t-id, c'est mon point de vue, kunwi tzemrem ad twalim, u ad d-tinim ɣef wayakini, d acu, ma twalam les images-akini, le match-nni contre le, donc contre Nahd, d les images i d-tewwi, donc, Lheddaf TV, donc voilà, donc d acu ara d-nini, neḍmeɛ quand même la JSK ad taẓ ar zdat, xas akkagi yella weɣbel, wa ad yili weɣbel, meɛna il faut faire confiance à l'équipe, terbeḥ neɣ texṣer, deg umaten-nneɣ ayen. Nettkemmil ɣef wayen yeɛnan tournoi-akini, ad d-nernu diɣenni wid yeddistinguin d les gardiens, les gardiens, win yeddistinguin, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi la page Facebook n Lmuludya n Lezzayer, donc d aɛessas n les buts n Nahd, i umi fkan cciɛa n lemxeyyer iɛessasen n le tournoi-akini, qqaren-as, atan ttuɣ isem-is, amek i t-id-nnan akkenni. Donc, lmuhim, le gardien du Nahd d netta i yewwin cciɛa-yakini, ɛla ḥsab akken t-id-nnan di la page Facebook n Lmuludya n Lezzayer, xas yeɛni wiyaḍ les gardiens nniḍen balak sɛan wiyaḍ nutni azal deg wayakini, d acu kan, c'est déjà ça, c'est une distinction, elle est toujours bonne à prendre pour un joueur, bac ad yaẓ ar zdat, bac ad yesɛu azal di la carrière-ines. Voilà, d waki i nezmer ara d-nini ɣef la JSK, ɣef le tournoi-akini. Pratiquement, c'est la même équipe i d-yessekcem Yaman Zelfani par rapport à temlilit contre le Nahd. Donc voilà, c'est le même résultat presque. Donc d acu kan, Ben Chira yewwi-d yiwen but lɛali-t, vraiment formidable, le but n Ben Chira contre Nehd, d yiwen but yesɛan azal lɛali, meqqren, yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ. Amer lebɣi ad d-yettawi dima iswiyen akka am widak-nni. Voilà. Donc d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen nniḍen, qqimet-d akka yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer yixṣimen n la direction n la JSK, neɣ les opposants à la direction n la JSK, ɣef uqerruy-is Mass Crif Mellal, i yebɣan ad xedmen yiwet tikli ass-akini dakini di Tizi Uzzu, meɛna ur d-telli ara. Wid i d-yerzan bac ad d-ikkin, ur ten-teǧǧi ara timsulta i ten-ixebbren s ttawil lmigafun, txebber-iten belli ilmend leqwanen i d-yeffɣen uḥader n yemdanen ɣef waṭṭan n Covid, tenna-yasen il faut, ilaq ad truḥem, kul yiwen ad yawi abrid-is, donc ur ten-teǧǧi ara timsulta, u mbeɛd, voilà, l'essentiel, akka i d-teḍra, donc ur d-telli ara tikli-nni i ɣur ssawlent les pages Facebook anonymes en général, ur neẓra wi yellan derrière officiellement, ur ttbinen ara wudmawen n wid i d-iɣran ar waya. Donc akka i tɛedda ass-akini, tikkelt nniḍen ulac tikli dakini di Tizi Uzzu. Nettkemmil deg isallen i d-newwi sya u sya. Tura ad ken-awiɣ alamma yebɛed wanda ara ken-awiɣ. Ad ken-awiɣ ɣer Marikan. Eh oui, ur nezmir ara ad d-nawi isallen ur d-nettawi ara ɣef l'actualité sya u sya. Ad nebdu di Marikan, mbeɛd ad nuɣal ar dagini. Di Marikan, donc, le candidat Joe Biden, d netta ara yuɣalen d aselway n tmurt n Marikan, neɣ les USA, United States of America. Leɛmer-is 78 iseggasen, d amɣar, quand même, wa d nutni sɛan imɣaren à la tête d'un État comme les États-Unis. Donc, d netta ara yuɣalen d aselway n les États-Unis. Yiwet l'opération électorale anda aselway aqdim Donald Trump ur tt-yeqbil ara, yekkontesti armi la dernière minute, ar tura mazal yeḍmeɛ ad yexdem des recours à la justice i kra n les États, bac imahat yeḍmeɛ imahat ad yeqqim netta dayen, fukken wussan-is, visiblement, puisque même la presse, elle est unanime pour dire belli Joe Biden d netta ara yuɣalen d aselway n tmurt n Marikan. Ad nuɣal ɣur-neɣ, ad nuɣal ɣer waṭṭan coronavirus, akken teẓram yuɛer, yuɛer, ttḥadarut iman-nwen, yuɣal-d s lqewwa dagi di tmurt n Lezzayer. Ass-akini aɣbel imahat ɣef lwilaya n Bgayet, anda yerna gar yiḍelli d wass-a s 138 imuḍan i yuḍnen aṭṭan-akini gar yiḍelli d wass-a, 138, anda ara ten-teswaliḍ, anda sbiṭarat ad ilin ččuren. C'est un vrai problème. Ttḥadarut iman-nwen, ttxedmut la bavette, ttawit le gel hydroalcoolique-nni. I d-recommandin wid yettabaɛen tamsalt n tezmert. Di tmurt n Lezzayer, yennerna s 581 gar yiḍelli d wass-a, wwḍen 12 imdanen, leɛfu Rebbi, gar yiḍelli d wass-a, ḥlan s 273 yimdanen. Donc, di tmurt n Lezzayer, ssawḍen akka wid yenṭeɛ waṭṭan-akini, 61381 imuḍan i yeṭṭeɛ-iten waṭṭan-akini, neɣ yeṭṭef-iten waṭṭan-akini. D uwan aṭas i d-yeffɣen, bien sûr, neḍmeɛ ḥellu i wiyaḍ, ma d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, ur ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ur d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. D acu kan, ḥadrut, ḥadrut d lɛali lemḥadra. Yeffeɣ-d lexbar tameddit-akini yesseḥzanen, imi d-yeḍra yiwen ubaxix n ubrid deg ubrid-agi n la route nationale 12, di tama n Friḥa, au niveau de Friḥa, donc, anda yeḍra-d un semi-remorque, lacin les freins-ines, umbeɛd yedhem tikeryas, rebɛa tkeryas imi watent gar-asent, nniɣ-as ad wen-id-ssekneɣ tteswira i d-yeffɣen, i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, anda d-tehder ɣef yiwen yewwḍen leɛfu Rebbi, u blisin sebɛa yemdanen, c'est un carambolage, donc, di tɣiwant n Friḥa, ɛla ḥsab akka t-id-nnan, seddaw le pont akini, ad yili d le pont-nni i yettawin ɣer Iɛekkuren, akka i t-id-lemḥeɣ akkagi, ur d-nnan ara avec précision anda exactement, nnan-d kan i tɣiwant n Friḥa, donc ad yili dinna. Voilà, donc, lha lemḥadra, ttḥadarut iman-nwen, xas yeɛni ticki ara k-id-yetbeɛ semi-remorque deffir, ma yella les responsabilités, imawlan n wid yesɛan les semi-remorques d ikamyuniten, ur ttvirifyin ara les freins, ur ttuqamen ara d acu yezmer ad yexdem bnadem, ad t-id-yetbeɛ deffir, ad t-id-yeckeḍ, ad t-yawi yerwad-ines. C'est malheureux, c'est malheureux. Ugin ad fehmen kra yimdanen amek ilaq ad tvirifyin les freins tkeryas-nsen, les freins, ikumyan-nsen, surtout kumyan, surtout les semi-remorques, ma yella ci tseksart, c'est malheureux. Donc, voilà, ad iṛḥem Rebbi wid waki yewwḍen leɛfu Rebbi, wa ad d-ifk Rebbi ḥellu i sebɛa les blessés-akini i d-yellan i le carambolage-akini sur la RN 12 dans la commune de Friḥa. Nettkemmil. Ad nuɣal ussan-agi, ixwan, isallen yesseḥzanen, c'est vraiment malheureux, mais d takini, d waki d lwaqeɛ ideg nettɛic ussan-akini. Tamezwarut, ad d-nesmekti belli tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s n Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, Nna Ɛelǧiya, tewweḍ leɛfu Rebbi ass lexmis. Donc lǧetta-ines ad d-taweḍ ass n ssebt-agi, dɣa ass lḥedd, ass lḥedd tameddit, wa tenḍel akkenni ass lḥedd tameddit, yessefhem-d yiwen uɛeggal n twacult n Meɛtub, yenna-d belli ad d-taweḍ kan ad tt-ẓuren, wid yebɣan ad tt-ẓuren, yernu mebɛid ilaq ara tt-ẓuren, ulac ayen atni ad tt-twaliḍ neɣ. Donc mebɛid d aṭerḥem kan, donc ad tenḍel di taddart n At Tawrirt, At Musa Waɛmer, ass n 8 novembre akini, ad tt-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad d-taweḍ, akka d-yenna, tameddit n wass lḥedd, l'après-midi. Umbeɛd syinna ad d-awḍen jwayet f ssaɛtin, akken ssaɛtin, ssaɛtin u nus, ma ur d-retard ara l'avion avec les formalités akkit, ad tt-id-awin direct ar wexxam n Meɛtub, umbeɛd ad tettwanḍel dinna, ɛla ḥsab akken t-id-nnan di yiwet la page Asirem n Meɛtub, ad yili tettili-yasen twacult n Meɛtub, ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber, Malika akked wiyaḍ nniḍen, voilà, ad tt-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan merra. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Nniɣ-awen, ixwan, sakini lexbarat yesseḥzanen, yeffeɣ-d lexbar akini diɣenni i d-tewwi la page Takuct Taddart-iw, i d-ixebbren belli yella-d un avis de décès i taddart Ibuyisfen, anda yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥamadac Ḥamid, baba-s n Lyaman Ḥamadac, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi, 71 iseggasen di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Dima di tama-yakini n tɣiwant n Buzgan, anda diɣenni dima la page Facebook Takuct Taddart-iw, c'est un groupe i d-yettxebbiren, xeddmen une page très active, Takuct Taddart-iw, tewweḍ, tenna-d diɣenni belli yewweḍ-d lexbar yesseḥzanen, anda i d-yeqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Saɛdawi Aɛrab, neɣ At Ɛli U Saɛid, ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi di Sṭif, leɛmer-is 63 iseggasen, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, d taki d sser n ddunit, ad ten-irḥem Rebbi akkit wikini, les informations de proximité akini, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, bac ma yella ur tezmirem ara ad truḥem ad terzum, ad tɛezzim tiwaculin, tzemrem ad sent-tessiwlem, ad sent-tinim awal, un mot de réconfort d lɛali, ça peut aider, bac ad iɛiwen, bac ad tessefsim leḥzen fell-asen. Voilà, c'est ça l'objectif, les informations akki de proximité, imi ara tent-id-nawi. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, ad uɣaleɣ, voilà, voilà, ad nwali les images-agi, ad nuɣal. Ass-akini ad d-tili temlilit n terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer, neɣ les Verts, lxeḍra, n Belmadi, tarbaɛt n Belmadi, ad turar contre Zimbabwe deg unnar n 5 juillet ɣef 8 n yiḍ. Meɛna, même les journalistes ur ḥeddren ara timlilit-akini, ɛla xaṭer ad yili la CAF tẓeyyer tilufa s waṭas. Ḥaca tarbaɛt n tilivizyu n Lezzayer akked rradyuwat ara d-iḥeḍren timlilit-akini, ineɣmasen nniḍen ur ten-ttaǧǧan ara ad kecmen. Ur d-tili ara une conférence de presse, d asleɣmay n tmurt n Lezzayer, neɣ donc l'entraîneur Belmadi, d netta ad d-ixdem une déclaration berk di lmédia, amek i s-qqaren, lmédia, l'ENTV neɣ la FAF ara d-yawi ayakini. Umbeɛd les autres, ineɣmasen akkit ad awin sɣur-s les informations. Donc, voilà, ur neẓri ara, ur d-nnan ara ma yella le match ad yili télévisé neɣ xaṭi, neḍmeɛ ad yili télévisé bac ad nwali amek ara d-yili wayakini, amek ara iɛeddi le match-akini. Neẓra kan teffeɣ-d l'équipe, donc, ara d-yuraren di, i d-ikonvoki Ǧamal Belmadi, ikonvoki-d tlata les gardiens, Ukija, Mboulhi akked Duxa. Sin ɣer-s, ikonvoki-d Ḥellaymiya, Yusef Ɛeṭṭal, Mandi, Ṭaḥrat, Ben Lɛemri, Ben Sebɛini, Fares, Faɣuli, Gedyura, Belkebla, Ɛbayed, Ben Naṣer, Zerkan, Bulaya, Meḥrez, Unas, Ɛribi, Bunǧaḥ, Delors, Brahimi akked Ben Reḥma. D wikini ara d-yekkin di temlilit-akini ara texdem terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer contre le Zimbabwe. Donc, ass n lexmis-akini zdat-neɣ, donc, 12 novembre, umbeɛd ad d-tili temlilit tuɣalin, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n 16 novembre, dihina di Zimbabwe, anda ad urarent pour le cadre, le groupe ideg ttekkint, anda tamurt n Lezzayer teṭṭef la tête le groupe-akini, donc, setta tenqiḍin, terbeḥ akk timliliyin-nnes, bla ccek ahat azekka diɣenni ad terbeḥ timlilit-akini. Voilà, nettkemmil. Ad nefteḥ le micro ouvert, kra yiwet tegnit akkagi, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di le micro ouvert akini, n wass-akini, micro info, lḥaqiqa, des informations plus que ayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan micro, il est ouvert. Siwlet-d, ma tebɣam ad d-tinim kra. D acu, qqimet kan le sujet, le tournoi-akini, d acu i twalam deg-s, d acu i twalam i les résultats la JSK, Lmuludya, amek i t-twalam, amek i twalam le tournoi-akini en général, diɣenni la pandémie-akini akked trebbuyaɛ, amek ara qablent, il paraît que c'est très cher, nesla-yas, neɣ neɣra-d di yiwen journal, yiwen uɣmis, yenna-d belli chaque rencontre ad xesren azal n 50 melyun rien que pour les PCR. Donc, amek ara xedmen, ansi ara d-awin akk idrimen i s ara xedmen les PCR akini, donc, bac ad découvrin ma yuḍen neɣ xaṭi umyurar, bac ad d-yekki di temlilit. C'est un vrai problème qui se pose. Amek ara qablent trebbuyaɛ, déjà cetkayen-t, déjà ur ttwaxellaṣent ara, déjà les droits de télévision, ayen ur sen-id-yekcim ara, amek ara qablent trebbuyaɛ akini? C'est un vrai problème. Tis snat, ad d-rnuɣ kan, yiwen imḍebber n tezmert yenna-d belli, imḍebber aɣelnaw, c'est un dirigeant national du secteur de la santé, docteur Bekat, normalement, neɣ professeur Bekat, yenna-d belli, ɛla ḥsab akken i t-id-ɣriɣ deg yiwen uɣmis, yenna-d ma tkemmel la pandémie-agi tettali akkagi, il sera impossible bac ad serrḥen ar tuɣalin ɣer wurar. Donc, le retour à la compétition, yezmer lḥal ur d-yettili ara, ad teḥbes, donc, ad teḥbes, ur tettserriḥ ara, ssrabes n baylek neɣ n ddewla ur ttserriḥen ara bac ad uɣalen ɣer la compétition i yellan normalement, c'est prévu pour le 28 novembre. Xas yeɛni timura nniḍen qqlent akk, xas yella le Covid, qqlent ɣer la compétition. Ur neẓri ara acuɣef u diɣenni amek, c'est vrai anda nniḍen, il faut, il y a un peu de, quand même, il y a un peu d'organisation. Nekkni dakini, ça va être difficile. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Asawal ad ssiwḍeɣ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan le micro est ouvert, yettraǧu-ken, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma ulac, ur nettɛeṭṭil ara, ad newwet ad nɛeddi, ula d nekkni Avant ad nruḥ ad nreyyeḥ, l'essentiel newwi-awen-id les informations nécessaires. Voilà, on a fait le nécessaire pour vous informer. C'est le fondamental n l'émission akini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma wi d-yessawalen dakini. Azul. Allô. Allô, oui, lɛeslama. Allô. Oui, oui, lɛeslama. Allah yesselmek. Anwa i d-yessawalen? Amek tettiliḍ a Si Muḥend Saɛid? Lɛeslama-k, anwa, anwa, ur k-in-ɛqileɣ ara. Nekk Ḥsen Meḥmud, deg Berraqi. Lɛeslama-k a Ḥsen, lɛeslama-k, ça va? Wellah, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Amek, d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ ass-akini? Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef la JSK, ma nettabaɛ akka deg lejrad, deg lejrad. Oui, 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 oui. Ad taweḍ ɣur-k. Les déclarations, les joueurs, les déclarations de l'entraîneur. Oui. As-tiniḍ d Barça, anigan tranquille. Amek? Bṣaḥ sur le plan résultat, ma kayen walu. Les équipes i vidin akk les joueurs, i gzenzen akk les joueurs, ils les ont battus facilement, yeɛni, sans problème. Am le Paradou deux fois. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est un vrai problème. Oui. Les déclarations, as-tiniḍ, subḥan Allah lɛaḍim, Lbayern. Umbeɛd, imi ara awḍen ar ṣṣeḥ, il y a un problème. Ad heddren, ad heddren, ad nawin, on va battre les titres, ad nawin les titres, ad nawin, umbeɛd sur le terrain, ma kayen walu. I tura, ɛla kulli ḥal, mazal d asyi ttseyyin, bac ar zdat ad d-ibin ktar. Même les autres équipes ttseyyin, mačči d nutni kan. Tura, nekkni, par rapport à la JSK, icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi, tura je peux me tromper. Icba-yi-d Rebbi, la JSK, c'est parce que beddlen l'équipe presque complètement. Les joueurs de base n l'équipe ruḥen, aṭas n wid iruḥen. Pour les remplacer tura, il faut des mécanismes, ad myussanen mliḥ, ad sɛun une complicité. Cwiya, cwiya, ad aẓen ar zdat. Il faut pas croire belli awi-d kan les joueurs ad txedmeḍ une équipe ad terbeḥ. Il faut du temps. Oui. Entièrement d'accord, entièrement d'accord. Yeɛni par rapport aux déclarations-nsen. Oui, oui, oui. Les joueurs yelɛben akka, les joueurs akka, ẓriɣ l'équipe qui a joué. D ṣṣeḥ. L'équipe yelɛben. D ṣṣeḥ, ur ilaq ara akken qqaren, ur ilaq ara ad ttzuxxun, ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, umbeɛd ur rebbḥen ara. Ilaq ad La composition d'équipe yelɛben avec le Paradou, ẓriɣ la composition de l'équipe. C'est l'équipe type, hein. Oui, oui. Ilaq ad ttmezurin les déclarations-nsen, ad s-inin ad nseyyi, ad nexdem maximum, et cetera. Umbeɛd, voilà. Anwa i d-yessawalen nniḍen? Anwa i d-yessawalen nniḍen? Allô? Allô? Oui. Allô, oui? Lɛeslama. Allô? Allô? Oui. Anwa i d-yessawalen akkagi? Tkupiḍ-aɣ, yella wi i d-yessawalen déjà. Donc, il y a un problème. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ? Il y a un problème. Mi ara d-siwlen, qqareɣ-awen siwlet-d sur Viber. Siwlet-d sur Viber. Allô? Ur d-tsawleḍ ara sur Viber. Rajid, Rajid, Rajid. Rajid kan. Yella wi i d-yessawalen nniḍen, donc ikupi la ligne-inek. Alors, a Maḥsen, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak-d, yeɛni, ɣef lhedra iheddren bezzaf, subḥan Allah. Oui, oui. L'équipe n Paradou, neɣ l'équipe n Nnad. Oui. Tesleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Neɣ l'équipe n Nnad. C'est des équipes nouvelles. Les joueurs-nsen n useggas-nni iɛeddan ruḥen akk. Wallah. Bien sûr, Paradou zzenzen akk les joueurs. Qɛed iman-ik ar umikru-inek, qɛed iman-ik ar umikru-inek, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Allô? Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ha? Ok, hada. Voilà, c'est bon, c'est bon. Ruḥ, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak, yeɛni, le 9, c'est nouvelle équipe. D acu ara xedmen ihi, keččini, di ṛṛay-ik, d acu ilaq ad xedmen? C'est nouvelle équipe. Yernu ttzuxxun ara, qqaren ara, on va jouer le titre, on va faire, on va faire. Ouais. Kul aseggas, kul aseggas ad nexdem, ad nexdem les titres, ddunit. Mbeɛd ma kayen walu. Qqimet tranquille. Mais wakini, c'est des matchs amicaux, c'est pas quelque chose de, c'est pas la compétition. Je suis d'accord. Oui. C'est des matchs de préparation, bac ad xedmen l'équipe type. C'est ccher-agi tebda championnat normalement. Oui. Normalement, dans 10 jours, ad tkumaṣi championnat. Absolument. Ixeddem l'équipe type. D ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, a Ḥsen. Merci beaucoup. Ɛiwed-d abrid nniḍen, ma tebɣiḍ ad nehder ɣef Vialar. Voilà, tanemmirt. Ah oui, ah, twalaḍ. Tanemmirt-ik, smekti-yi-d, siwel-iyi-d abrid nniḍen. Siwel-d abrid nniḍen. Ṣaḥ, merci, bonne nuit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Tisemsilt, donc, d tama, qqaren-as Vialar, di les Hauts Plateaux. Xedmeɣ dinna comme correspondant l'agence de presse APS. Llan wid i yi-tt-id-yettawin akka tiswiɛin, am ticki ur ẓriɣ ara amek i fehmen. Nexdem lxedma lɛali dinna. Wwiɣ-d, ttawiɣ-d isallen ɣef tmurt-akini icebḥen, ɛla kulli ḥal ḥemmleɣ-tt, lwarsen-is. Anwa i d-issawalen dakini? Azul. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? Nekkini d Ɛmer si Buɣni. Ɛmer si Buɣni, lɛeslama-k a Ɛmer, ça va? Lɛeslama-k. Wac bɣiɣ Rebbi l'équipe useggas-agi waqila ad nlɛeb ɣef uṣubbu, ẓriɣ. Non, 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 xaṭi, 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 ur d-qqar ara akka. Aha, xzu cciṭan. Non, non. Axaṭer sliɣ-ak-d belli ad s-teqqareḍ i win i iɛeddan akkenni, ad s-teqqareḍ belli ayen isem-is, les joueurs d meyul n wallaf, n win kulana. À chaque fois mi d-hedreḍ ɣer meyul n wallaf, ayen isem-is ad issufeɣ 10, ad d-yawi 10. Ah, tura, muqel. Ilaq kul ḥaǧa, ilaq ad tmeyyez. Mellal, ibudd, usan-d, isem-is ad awin iṣurdiyen. Ah, non, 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 non. Non, non, xaṭi, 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 xaṭi. Waki qqaren-as procès d'intention. Xaṭi, nekkni ur nkeččem ara i tikini. Xeddmen lxedma-nsen, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi. Amek ur xeddmen ara, kečč i ixeddmen à la place. Nxeddem le centre de formation, nxeddem winna. Nxeddem, ma ur teẓriḍ ara kullec yeḥbes i tmurt, quand même, il faut. Usan-d ad ččen iṣurdiyen la JSK. Ah, wa xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Waḥeq Rebbi, waḥeq Rebbi, waḥeq Rebbi. Je préfère Ḥanaci wala wikad-agi. Eh, ma waki d ṛṛay-ik, d ṛṛay-ik. Tanemmirt-ik, merci, merci. Je préfère Ḥanaci wala wikad-agi. Eh ben, tanemmirt-ik. Axaṭer wikad-agi usan-d vraiment, Mellal yusa-d à la connaissance, yusa-d ad yettwassen. Ah, dayen, ah, xaṭi, xaṭi. Jamais. L'armée, tella avec la police. Ah, dayen, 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 dayen. Tanemmirt-ik. Xaṭi. Procès d'intention, xaṭi. Kul yiwen tura ixeddem lxedma-s, bac yiwen ad s-tkecmeḍ d acu i t-id-yewwin, neɣ l'essentiel d nutni yettqabalen timsal. Faut pas ad nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Kul yiwen ixeddem ayen yezmer. Tura, l'objectif-ines, neɣ kul yiwen d lḥeqq-is ad yesɛu un objectif i ddunit. L'essentiel, ticki ad tettwaliḍ yiwen ibeddel leqdic, ibeddel lxedma-s, Mačči d, comme, mačči Crif Mellal neɣ d Ɛibud ara iruḥen ad tturaren deg unnar bac ad d-awin les buts. Xedmen tous les moyens, ils ont mis tous les moyens à la disposition de l'équipe. Mbeɛd l'équipe, elle ne marche pas. Tura, balak akka dans 2 mois ad tleḥḥu akken ilaq. Plus rnu iɣeblan, anda ara d-tawiḍ idrimen la JSK? Atan kulci, kulci yeɣleq, kulci. Tikebbaniyin i d-ittaken idrimen i trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, hein. Toutes les équipes sɛant un problème d'argent. Ulac, ulac, ulac. Xas yebɣa yiwen ad yawi, ad yerbeḥ, sin ad rebḥeɣ s terbaɛt, ama d JSK, ama d Lmuludya, ama d tayeḍ, ama d tayeḍ, ulac, ulac idrimen. Tirebbuyaɛ akk ccetkayent ulac idrimen. Donc, il faut voir la réalité en face. Ur ilaq ara nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Le football national yenqes, les joueurs xuṣṣen, il faut former, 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 cwiya cwiya, ad aẓent akk trebbuyaɛ ar zdat. Bien sûr, tura pour le moment, les meilleurs, ils vont émerger, tiyiḍ ad qqiment ar deffir. Ma yella la JSK ur tréussi ara akka dans 2 mois, 3 mois, ad s-nini tebda la compétition, ur terbiḥ ara, ur d-tban ara, ur d-tufrar ara, dinna ad netqelleq, ad s-nini d aɣbel ameqqran. Ma d tura, tura c'est la préparation kan, ad nettkel ɣef Rebbi, ncallah ar zdat kulci ad d-ibin iqeɛɛed. Voilà, donc, icebba-d Rebbi akka ara nfakket l'émission akini n wass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.